Let's go! Tara, biyahe tayo mga mekanik. Area namin guys. Sobrang init. Ayan mo loser na yan oh. Sira na yung drain niya. Yun. Oop. Bukas pa yung pintuan. Ay, nako. Panginit. Body ko na to. Nag-uuna no. Yung chip namin guys. Yan. Uy, para maluwag na yung belt ah. Yan, chip namin.